खायका ताबक जों एडिसी सिनि 2060 बर्ग माइल आगे महाराजा वीर विक्रम रिजर्व खाइकलां थमनो एडिसी एरिया न चुंताबो महाराजा न टीटी एडिसी नि हा न किफिली रिना नाय तंगो बनो सीएम्स नामै आबनि यागुलो नंनाय चिनि ग्रेटर त्रिपुरा लैंड नि ताइबु चबा कत आबनि सिकां चिनि त्रिपुरा सारकनि गोबां मा सानो लामा दै फेरां गोबां मा रों नखबै हुकुमो मुकुमो चिनि थाइरकनि बुमुं सोलायजांमा रकना आबरा गोबां मा चिनि सामुं दङ लुकुरक जोंनो सामुं बेरि दङ आ सामुं रकना बाहाय जों दाबो खायनायनि बागै दिनैनि चिनि जोंनो कताल त्रिपुरा सारक कताल लांमा मानखा दिनैनि चिनि जों कताल लाइबुमा सैनानै थाङै दङ दिनैनि चिनि त्रिपुरा सारक यमनानि लामा लांखिनाय बुबाग्रानि कुगुल मुंबाय बुबाग्रानि थांजाबाय बुबाग्रानो संबाय नोंथ' थांनाय सालनि सिमिनो कुदुं बाजारा रमै कक्तमा थुम बेडेकनि आदङै आसो लुकुरंनि हामख्राय सामुं तांखा ताबुकथ' हापांनि आदङै सामुं तांनाय के तामो डिफारेन्स बा बुसुक जाराति फेललायनाय होनै नों खाचो मीडिया ngै samung tangma to sadin kaisa toksa birma haike nokhawo biri samung tangma no jotono no nung kebuni khajani ya kebu fikung ya ke sung agebu kok saw je chayana saw je chamano saw phiaba tabo to ang kaisa political mothani khoroksa adong phiaba chung khakhayo obo political mothaya obo Tripura sarokno kaisa mothangnai motha Tripura sarokni kok sanai motha se obo bahaino chini Tripura sarokno teibo jotono thamsa khani teibo hamare renani bubagrani nahar mungno kopong khainani Tripura sarokno phiyoknani thangkhaniwo je samung chung khaina nango je samung bai chung tongna nango abo 100% chung success khainai o media ya karoi o political line of khaima bahaino o bahaikeno hap kuare langma tongsak nangke thui nangke langma nangke phan nangke kolom thui jotono renani bagai tabok sak pang joton bedo ta kaisa sungmo dara nungto keplayong kha tabok nungni asuk thaya asugui puila samung tamong nainini asok thaya asugui puila samong nongnai chung greater Tripura land bofrot namman nai first sini edisini division chung abon resolution pass khane okok chung kap laijak aboni yagulo Tripura sarokni machaya manungya lagni phirangkre abron bai chakyok nai tai kok borok media rokni bagai tamo khaiman borokna bahike mothangiman chini kok borok media potrika website tv channel social media rokna chung bahike mothangiman taibu chini kok tama rokna chung piriman aboni bagai 100% chung chini bubagrani edisi hapang Tripura chung norokni loge tongnai norokno chung esiru norokno chung mothangnai eke dara paithago hasteni lukurongno nini bukhakti tamo kok kesan namusungna paithago lukurok chungno budrikha chungno kaplai khaika jotono tabo kaplai kha tini chini golman kha gol tongko greater Tripura land biaba kachang khe tonglaiba jadi kebono bu tok ta khaledi kebono gari rok ta sok chalaidi keboni nog rok ta sok chalai jabaidi jotoni chini takhuk se chini bukuk songse chini khajani se tini election paikha gonona paikha lekham paikha khana chung sandai chung ogjuk chung jotono chini bayap chini takhuk chung kathalai tongna nangnai bahai ke chini achievement no thangnai aboni lama sinai tuklainai chungbai chung toklai buklai aboni kuni solution kori phiaba keboni mukti taklai thun kebu yakong ta bai thun tebu khorok ta bai thun okokna ang jotono chini somorthok onya rokno bhaino chung jotono no okok kasa hambai dara keplayong mani puilani salo tinino hasteni lukurongno nung tamo kok kesan namusungnai sini Tripura sarok 80% no tabo bubagrani thamjao phaibaikha greater Tripura land na sanai joto Tripurani Tripura sarok tabo rai rekha jungno kaplai khaika tabok chung edisi sini 2060 borgo माइल आगे महाराजा वीर विक्रम रिजर्व खाइकलां थमनो एडिसी एरिया न चुंताबो महाराजा न टीटी एडिसी नि हा न किफिली रिना नाय तंगो बनो सीएम्स नामै आबनि यागुलो नंनाय चिनि ग्रेटर Tripura land नि ताइबु चबा कत आबनि सिकां चिनि Tripura सारकनि गोबां मा सानो लामा दै फेरां गोबां मा रों नखबै हुकुमो मुकुमो चिनि
thai rok ni bumung selai jangma rok na aborok kebang macini samung tongo lukurok chungno samung beri tongo a samung rok na bahai cheng tabok khaine bagai tini ni chini chungno katal tikrasarok katal langma mankha tini ni chini cheng katal laibuma sinani thangai tongo tini ni chini tikrasarok yoknani lama langsinai bubagrani kujul mumbai bubagrani thangkabai bubagrani songbai nung to thangnai salni simino kutung bazar aro moi koktoma thumni bedekni adongongoi aso lukurokni hamkrai samung tangkha tabuk to hapangni adongongoi samung tangnai engke tamo difference ba busuk jarati phellainai hinai nung khacho media ngai samung tangma to sadin kaisa toksa birma haike nokhao biri samung tangma no jotono nung kebuni khajan ya kebo fikung ya ke sung agebu kok saw je chayana saw je chamano saw phiaba tabo to ang kaisa political mothani khoroksa adong phiaba chung kha khayo obo political mothaya obo tiprasar no kaisa mothangnai motha tiprasar ni kok sanai motha se obo bahaino chini tiprasar no tebo jotono thamsa khani tebo hamare rinani bubagrani nahar mungno kopung khainani tiprasar no phiyoknani thang khaniwo je samung chung khaina nango je samung bai chung tongna nango abo 100% chung success khainai o media ya karoi o political line of khaima bahaino o bahaikeno hap tuare langma tongsak nangkhe thui nangkhe langma nangkhe phan nangkhe kolom tui jotono rinani bagai tabok sak pang joton bedo ta kaisa sungmo dara nung to kaplayong kha tabok nung nini asuk thayo asugui puila samung tamong nai nini atok thaya asugui puila samong nongai chung greater tipraland bofrot namman nai first sini edition chung abon resolution pass khane okok chung kap laijak aboni yagulo tiprasarokni machaya manuya labri tinakre abron bai chakyok nai tai kok borok media rokni bagai tamo khaiman borok na bahike mothangi man chini kok borok media potrika website tv channel social media rokna chung bahike mothangi man taibu chini kok tama rokna chung piriman aboni bagai 100% chung chini bubagrani edisi hapang tiprasara chung norokni loge tongnai norokno chung esiru norokno chung mothangnai engke dara paithago hasteni lukurokno nini bukhakti tamo kok kesar namu sungnai paithago lukurok chungno budrikha chungno kaplai khaika jotono tabo kaplai kha tini chini golman kha gol tongko greater tipraland biaba kachang khe tonglaiba jadi kebono bu tok ta khaledi kebono gari rok ta sok chalaidi keboni nog rok ta sok chalai jabaidi jotoni chini takhuk se chini bukuk songse chini khajani se tini election paikha gonona paikha lekham paikha khana chung sandai chung ogjuk chung jotono chini bayap chini takhuk chung kathalai tongna nangnai bahai ke chini achievement no thangnai aboni lama sinai tuklainai chungbai chung toklai buklai aboni kun solution kori phiaba keboni mukti taklai thun kebu yakong ta bai thun tebu khorok ta bai thun okokna ang jotono chini somorthok onya rokno bhaino chung jotono no okok kasa hambai dara